Ivi laNkulunkulu liveta ukuthi ngalelinye ilanga Jesu emelapha elusenzweni lolwandle lwaseGenezaretha wabona tikebhe letimbili tilapha elusenzweni banikati bato nabaya behlile bawashe emanetha, hhayi ngoba tindvodza bahambele kahle, hhayi ngoba tindvodza bavumile. Wababona Jesu, wangagcini ngekubona bona, wabona nesimo sabo kuthi laba kude labakubambile. Eyi mhlobo wami, lo Jesu wethu uyabona mntfwana sekhaya, ubona ngisho tinyembeti letingabonwa ngemehlo enyama letingekhatsi, ubona lolo sizo, ubona lobo buhlungu lobungekhatsi. Uyabona Jesu, ubona ungakamtsheli mntwana sekhaya, uyabona Jesu, uyabona, uyakubona Jesu kuhlukubeteka, buhlungu lowendlula kubo naku lokungakhulumeka. Uyabona Jesu. Lithi-ke wasucela lesinye saletikebhe saSimoni kungene ekhatsi, mvumele Jesu angene ekhatsi, mvumele Jesu mntwana sekhaya kube khona lakwentako. Wanele kungena ekhatsi Jesu wakhipha livi lakhe. Eyi mntwana sekhaya, he sent forth his word, wadedela livi lakhe. Unele kucedza kudedela livi lakhe wasutshela labafunzi ukuthi lalelani, sale nichubekele ekujuleni kwelwandle, nehlise emanetha enu, nibambe tifishi noma tinhlanti. Eyi mntwana sekhaya, ngicela kusho ukuthi imirekli lengenalo livi akusiyo imirekli yaNkulunkulu. Vumela Jesu, vumela livi lakhe likungene, gcwala livi, dlani livi, bani ngumuntu welivi, bane labo Petro, kuthatha livi, kutfola livi, muve phela Petro sekakhuluma athi sehlulekile ebusuku bonke, sikaneke ebusuku bonke, but ngenxa yezwi la kungene livi. Imiracle lengiyo mntwana sekhaya, livi ligcwele timangaliso, livi lentatinto, wagcwala livi litakwentela timangaliso, livi libamba lokungabambeki, lidonsa lokungekho kube khona, livi mntwana sekhaya liyawukuphathisa, liyawukuphathela, liyawukwentela timanga. Livi bane lekutfola livi kucala balemukela base bangena ngelivi, bangena ngekwelivi laNkulunkulu. Yonke imiracle lengahambi nelivi, lengahambi ngekwelivi laNkulunkulu akusi miracle yaNkulunkulu, imfanayo leyo, khwesha funa livi. Sawubona mhlobo wami, sawubona mntwana sekhaya, nanamhla ekuseni kwaphinze kwaba yintokodo kimi kukubingelela ngololu gama lelihle leliphakeme nalelinamandla, igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Nasi singwasethu sekuphila nanamhla, babe wethu uNkulunkulu asitekele sona encwadini yaFirst Samuel chapter number 13. Ngicela nje kufunza lo verse number 22 yena yedwa lothi ngalelo langa lempi kude nalinye lisotsha lelalinasawula naJonathan, lelalinenkemba noma sikhali esandleni salo. Ngaphandle kwabo Sawula naJonathan umsa wakhe labe banako. Eyi mhlobo wami, umbuto wami uthi uphetheni yini lena lesesandleni sakho, usaphethe kona yini lwakunikwa nguNkulunkulu, lwakunikwa nguJesu? Uhamba njani ulengisadandla ube uye emphini? Eyi ngiyakubona nje uye emthandazweni, uyazila, nguwe loya, mane inkinga lenkulu uphetheni. Eyi ngicela kusho, sono siyathanyela konke, sono siyavithida, sono mntwana sekhaya sikwenta uhambe ulugobhoda noma ungazila wendeni, sono siyawukwenta inhlekisa. Ngaze ngakhumbula indvodzana lencane, indvodzana yelulahleko, leyaphuma ekhaya isensa, iphuma ekhaya itfele inako konke, sono sayivithida, sono sathanyela sashaya konke, yabuya ekhaya ilengisadandla, yabuya ekhaya imanikiniki. Sono sibi. Eyi noma bangakushayela dandla namuhla, uve kahle ukuthi ya phakamise amahlombe, noma ngabane balandzele baze babe bangakhi, babe ngakanani, udume watiwe kuthiwe le eloquent speaker le kumenywa yona. Lalela mntwana sekhaya, noma ungentani, sono sibi. Ungafuni kuthandwa abantu
bonke abantu bakuthande at the expense of the gospel. Limele liqiniso. Awusimali wena ukuthi utawuthandwa ngibo bonke abantu. Ungalweli ukuthandwa abantu bonke. Jesu uyibekile le ndzaba. Wathi emhlabeni ngiletha kwehlukana phakathi kwendvodzana neyise, phakathi kwamalukatana neninatala. Mntwana sekhaya, livangeli liyawudveba umlayini lento umehluko. Musa kufuna kuthandwa abantu. La sifundza khona. Nangu Sawula ubhekene nempi yemaFilisti. Livi laNkulunkulu lithi bekashito Samuel wathi ngawufika emva kwemalanga lasikhombisa. Lithi-ke Sawula abona abantu bamshiya, abona abantu bayobhaca. Naku sewulinzile aphele emalanga lasikhombisa. Akachamuki Samuel wasewenta tintfo ngendlela yakhe, wasewenta tintfo ngekubona kwakhe, wasewenta tintfo ngenjwayelo, wasewenta tintfo waphambana nelivi laNkulunkulu. Lithi nje wathi acedza wenta leto tintfo wachamuka Samuel wambuta ukuthi seyini-ke le ntfo lempilo osuyentile. Awukawugcini ngani umyalo wasimakathe uNkulunkulu wakho la kunika wona? Kube bewukwentile lokho, ngabe lo mbuso wakho etikwa-Israyeli uwusimise wena kokuphela. Ngalesikhathi akhuluma lamagama Samuel kwaphephetheka yonke into, tonke tikhali betikhona ka-Israyeli tanyamalala, kwanyamalala yonke into. Emasoja noma jimile angemasoja akunalutho esandleni, noma bagadazele bagcoka tempi, bagcoka tebusoja, but busoja babo kwakufanana nekuthi ba-empty. Lalela mntwana sekhaya, bengikuncenga mela livi laNkulunkulu, ungajake tintfo. Sengiyakuva nje, sale ngiphuthuma, sikhathi sesingishiyile. Uyathi mina sengiyaguga, uyathi mina tintfo setingilahlekele. Lalela mntwana sekhaya, those who wait upon the Lord, mela Nkulunkulu, hlale evini laNkulunkulu, methembe mntwana sekhaya, livi lakhe akusho ukuthi lehlulekile. Lalela mntwana sekhaya, noma ungababona bonke kwangathi bayaphumelela, mela Nkulunkulu kunalokukhulu kwakho. Once wenta tintfo ngekwengcondo yakho, utawuthanyeleka yonke into yakho, uyawubamba lithi, uyawuphatha lithi, uyawuhamba ulwengisatandla. Awu mhlobo wami, ngiyakuncenga, mela Nkulunkulu, mela livi laNkulunkulu. Babe wethu longcwele, babe wethu lophilako, babe wethu loethembekile, sita mine Nkosi, sita nangumntwana wakho, asigcwalele ivi lakho, asihlale evini lakho, asikwethemba, asilinzele wena, asimele wena. Siyabonga Babe, siyabonga Nkosi, egameni likaJesu Kristu. Amen.